Wel, croeso ata ni. Mae'n braf gweld cynifer o bobl wedi dod i glywed y sgwrs. Fi fydd yn holi Jane am ei llyfr. Wrth gwrs mae pawb, dwi'n siŵr, yn abod Jane, mae hi'n ysgolhaig ac yn arbenigwraig ar Cranogwen. Ac yn ddynes hael iawn, os y cael ei ddeud. Mi geisi'r gwahoddiad i sgwennu drama gan gwmni mewn cymeriad Eleri Twynog ar Cranogwen, monolog. Gath i perfformio'n fendigedig, o'n i'n meddwl, gan Lynwen Haf Roberts. A mi nes i e-bostio Jane, yn gwybod bod yna lyfr ar y gweill, a mi nes i e-bostio hi, a mi gyda ni orydd ddifyr iawn yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth, a fi'n holi cwestiynau. Ac yna Jane yn dweud, ydy mae'r llyfr ar y ffordd, dwi wedi sgwennu 3/4 ohono fo, a be nath i, mi roth i y cwbl lot i mi o fo. Ddim wedi cael ei gyhoeddi, a dyna faint o'r hael ydy Jane. Mi roth i bopeth oedd i wedi sgwennu yn barod yn y penodau, mi nath i e-bostio fi, a heb hynna, allai ddeud y llawer yn halon fasa y ddrama ddim wedi bodoli. Dyna o lle fo popeth. Diolch yn fawr am y clap, ond dyw hwnna ddim yn heilio ni, mae jyst gyda'r swydd athro, yn ydyn, a chi fod i wneud. Dysgu stwff pasio ymlaen, ti'n modd. Dwi'n ddim yn mater o chi'n biad chi'n dysgu fe, pasio ymlaen. Wel, mae hwnna'n dweud y cyfan. Swydd athro. O, wel, diolch y galon, Jane. Reit, so da ni yma i drafod dynes, yn amlwg dynes go arbennig, sydd wedi cael lot fawr o sylw wrth gwrs dros y blwyddyn diwetha. Mae y cerflun wedi cael ei ddadrchuddio o'r diwedd yn Langrannog, a mae hwnna yn rhywbeth hyfryd. Wel, Jane, pryd ydwyddoch chi yn ymwybodol o Sarah Jane Rees, a sut gaethoch chi cyfareddu ganddi hi? Wel, oedd yn maicr iawn gael llawn George. Yn yr 1980au, ond yw hyd yn gweithio yn Lloegr. Ond o'n i'n dechrau ymddori yn llên menywod yn y 4th ganrif ar 15 yn Nghymru, ac o'n i moyn cael swydd nôl yn Nghymru. O'n i ar ymweliad ag Aberystwyth o'r rhieni, chwydro fewn i siop y pethau, lan loft i'r siop lyfrau ail-law, stafell lyfrau ail-law, dod ar draws y brythones. O'n i byth wedi clywed am y brythones o blaen, y cylchron yma. Wrth gwrs o creithlwg yn denu fi, y brythones. Nes i brynu fe, dechrau darllen, dechrau ymddori yn fe. Mynd fyny llyfr genedlaethol, bydd arall yn gallu gweld gan Cranogwen, darganfod caniadau Cranogwen, bydd arall ti Hynt. Dechrau edrych yn llyfrau hanes a llyfrau llên gan beirniad a haneswyr, dim sôn amdani yn yr 1980au. Oedd na ddiddordeb erbyn hynny, mwy o ddiddordeb reg o'r blaen yng Nghymru'r 4th ganrif ar 15. Cael pobl fel Ieuan Gwynedd Jones, Dai Smith yr hyn yn dechrau sgwennu. Ond edrych trwy'r holl indexes, dim Cranogwen, dim Sarah Jane Rees, oedd ddim sôn amdani. Mae'n neithpeth hyfryd. Dwi'n cofio darganfod Jane Rees. Diolch byth. Mae rhywun o'r diwedd wedi sôn am Sarah Jane Rees. Ond mae'n rhywbeth nath ei ffarth gael ei gydetha gan pobl Rebecca, hi o Jane Rees, so rhywun wedi gwneud â Sarah Jane Rees. Oedd hi jyst yna. Felly, mae'n sylweddoli cymaint o eisiau mwy o ymchwil ar pobl merched y 4th ganrif ar 15. A pan mae'n cael llwyddiant ar hyn, ti'n modd, y sylw mae'n cael nawr, dwi'n bod chi wedi gweld y ffilm na Yesterday, am bod ti, mae pawb wedi'n cofio am y Beatles, a wedyn yna rhyw foi bach yn cael, mae fe yn sylweddoli, mae fe yw'r unig un sy'n cofio caneuon y Beatles. A mae fe'n trio mynd yn enwog, as sy'n fe sydd wedi creu nhw, mae'n sylweddoli peth iawn i wneud, dwi'n just derbyn ei hun fel y person sydd yn troswyddo Beatles cafodd ei anghofio i genhedlaeth newydd, y holl music na. A wy'n symud fel at yna Cranogwen. Mae'r syniadau wir gwreiddiol o dda hi, a'r holl dylanwad na gafodd hi, a'r newid nath i greu, mae wedi cael ein hofio, a nawr fydd yn rhywbeth o ddod o fe nôl. A diolch amdano, achos fel ydych chi'n sôn, do ni, pan o'n i yn yr ysgol,
nes I dyfu fyny ddim yn ymwybodol o'r enw o gwbl, dim byd fel y byddwch chi. Ac wedyn, mi ddodd Ffion Cranogwen, a dyna lle nes I glywed yr enw gyntaf, criw o feirdd benywaidd gwych, iawn da ohonyn nhw. A dyna lle nes I glywed yr enw gyntaf, a dechrau mynd I dwrio a sylweddoli dynes mor anhygoel o fi. Pam ydych chi'n meddwl rwan bod yr ail danio wedi digwydd? Beth am y dychymyg rwan hyn sydd yn tanio? Wel, mae yna ton ffeminyddol newydd nath gychwyn yn yr 11 ar 20. Felly mae hwnna'n rhan eitha mawr ohono fe. Ond hefyd, wrth gwrs, mae'r newid agwedd tuag at Llywelyn. Mae hwnna hefyd yn rhan ohono fe. A fatha meddwl eto am rhywedd, beth yw rhywedd. Mae hwnna gyd yn rhan o'r diddordeb newydd yn Cranogwen. Na ni dod i'r rhywedd yn nes ymlaen. Da chi, wrth gwrs, wedi sgwennu hwn mewn penodau. Sut ydych chi ati I benderfynu ar y penodau a be o'i hanesu oedd yn bwysig? Wel, ar ôl yr hagaeth, mae'n dilyn ei bywyd hi yn banol. Ac o pethau diddorol I ddweud am bob agwedd. Mae gen I yn Langrannog, a mae hwnna, dwi'n bod sy'n mynd fewn I bob penod mewn banol na. Ond ti'n bod, mae lot o bethau disydedig a ffaith bod i'n cael ei geni yn Langrannog. I raddau, na beth nath wneud I yn berson mor arloesol bod y gymdeithas yn Langrannog yn eitha unigryw. Ac yn hynod o ynysig, mae'n angen stretch o bob peth, fatha lle bach eitha debyg, arolau gwahanol i'r arferol, i'r rhywiau yn Langrannog, oherwydd o ddynion bant. So mae hwnna'n creu eitha tipyn o safbwynt arbennig Cranogwen. A hefyd, mae hi wedi sgwennu ei hunan nath I gyhoeddi erthyglau ar ei atgofion cyntaf. Felly mae hwnna yn rhoi eitha tipyn o gyfoeth fewn i'r darn cyntaf o'i oes. Yn y pentref ac yn yr ysgol gyntaf. Felly, ddim diffyg deunydd ar gyfer penodau eitha swmpus cyn iddi dyfu. A mae chariad hi tuag at I hardal a'r y werines mewn ffordd, mi roedd hi, a mae hwnna dwi'n meddwl hefyd yn enyn cariad tuag ati hi oherwydd I chariad hi tuag at ei bro. Ie, mae yn eitha beth. Os chi'n meddwl am Cymru enwog gwrywaidd, maen nhw'n aml yn dod o gefndir Gwerino, ond wedyn maen nhw'n ymlaen o Edwards. So, maen nhw'n ymlaen dechrau maen nhw'n cael yr gant yma. Wrth gwrs, ddim byd yna'n digwydd I menywod. Ac chi'n teimlo gyda Cranogwen, oedd hi ddim eisiau bod y digwydd. Mae hi yn dweud drosodd, Dwi'n dewis Langrannog, dwi'n dwlu ar Langrannog, Langrannog yw fy lle I, a mae hi'n dod nôl I Langrannog ar ôl I dyfu fyny, ar ôl I ddechrau dyrlustio dros y byd, dros dod nôl I Langrannog. Ac yn Langrannog, oedd hi'n gwisgo brat a clocsiau, oedd hi'n siarad y tafodiaeth lleol, oedd hi'n llatron yn bwysig lle yn defnyddio tafodiaeth gwylod sydd ar y llefi. Oedd hi ddim eisiau bod yn wahanol, ac o'n nhw'n derbyn hi, beth fi'n deall. Ac mi roedd menywod mi roedd hi'n edrych I fyny, oedd hi'n parchu be oedd hi'n ham yn wneud yn y gymdeithas. Mi roedd menywod yn ei chyfareddu hi o'r dechrau yn dweud. Wel, yn yr ysbrydau cynnar fan, mae'n siarad yn banol am y cymdogion, a mae'n reit aml yn dweud, hi oedd yr un oedd yn arwen, y gŵr oedd yn dilyn, a mae'n iawn bod pobl yn gwneud yn ôl yr hyn sydd yn dod yn naturiol iddyn nhw. Hynny yw, anghofiwch y holl syniadau am beth i'r rhywedd. Just nonsens yw hwnna, dwi'n cael yna drosodd. Bodau dynol ydyn ni. Mae da ni gyd cyfnod o gymeriadau a nodweddiadau arbennig. Dwi ddim byd I wneud gyda'r rhywedd, mae hwnna'n soft. Mae hwnna'n rhywbeth sydd wedi cael ei greu, mae fe mor anghywir a hiliaeth. So, chofiwch am y syniadau sut mae dyn bod I fahafio, sut mae menu bod I fahafio, ond yn mor eithafol ar wahân yn canol y bedwaredd y canol y bwyntig. Mae hi'n dweud drosodd, mae'n rwtch, mae'n nonsens. Byddwch eich hunan, dargan byddwch pwy chi go iawn a byddwch eich hunan. Ond, beirdd dynion fel Islwyn, Ceiriog,
Be oedd yr agwedd tuag at y ferch yma oedd yn dweud nad oedd ffiniau? Wel, isrwyn yn grib o blaid, ceiriog falle ddim cymaint. Os mae hyn yn dod i'r wyneb pan mae hi'n ennill wobr barddoniaeth Steddfod Genedlaethol 1965 yn Aberystwyth. A mae Cranogwen yn ceisio am gerdd yr enw y bodrwy briodasol. A mae ceiriog ac ysbryd yn ceisio hefyd, a gi nath ennill, bod nhw'n enwog iawn ar y pryd. So chi'n cael ysbryd a ceiriog yn sgwennu cerwi ar hwnna. Ond oedd ysbryd yn gyfaill ydi, ac oedd hi'n cnabod ysbryd ar ei thad, felly jog ysbryd yn ei gerddi efo, mae wedi cyrraedd thad, watcha fas sydd yn cyrraedd gŵr. Gadwch chi fynd nôl rwan i... Ellwch chi roi chydig o gyd-destun, mae yn amlwg yn cael ei adnabod fel morwres, a'r ffaith bod hi wedi dysgu bechgyn yr ardal a merched yn yr ysgol forwrol. Ellwch chi roi cyd-destun y cyfnod i ni, a sut oedd merched a mwrwriaeth, be oedd y briodas yma? Wel, dwi'n credu mae'n hawl, oherwydd beth wedi gwybod i Cranogwen wedyn ni, mae'n hawdd i'n anghofio oedd y teulu'n reit lawd. Oedd y rhaid wedi ennill arian, a mae hwnna'n dangos yn syth. Os oedd rhaid i ferch ennill arian, oedd y teulu'n eitha llawd. Os oedd hi'n teulu uwch eich safon, bysedd merch yn aros gartref ys yw'n priodi o'r syniad. Wnaethon nhw geisio gwneud rhaid anfon hi i dysgu sut i wynio. Oedd hwnna'n bethiad llwyr. Oedd hi yn llawn ynni, mae hwnna'n dod mas yn amlwg iawn. So, mae cael ei geni, mae hi'n merchfach llawn ynni, ni wedi cwrdd wedi nhw, mae hefyd yn merchfach hynod o alluog. Mae'n dechrau sgwennu cyn bod gallu cerdded yn iawn, copio ei brodyr yn sgwennu, a cyn i fynd i'r ysgol, ac yn hwnna'n ffait wedi gael yn ysgol, oedd y tad oedd yn grif bod i'n cael addysg, ar ôl iddo fe derbyn llythyr oddi wrthi, pan oedd hi, cyn wedi gallu cerdded mae'n debyg. A so mae tad yn awyddus iawn yn cael addysg, a fam oedd rwy'n edrych ar ôl yr arian teuluol, a dwi'n ddim mor siŵr, ond mae tad yn ennill. Mae'n cael llyfr cyntaf, dechrau'r wythnos, diwedd un wythnos, erbyn iddi gychwyn yn yr ysgol, a sef wedi bod ysgol oedd 5 oed, oedd hi'n gwybod y llyfr ar ei ffôn. Felly, mae hi'n eithriadol ddeallus, a mae hi'n llawn egni. Mae gwynio mas. Dydyn nhw ddim yn bodlon ennill ei cheinio, ti'n bod i'n croesawu yna, but beth arall ydy mynd i wneud? Does gen i ddim prawf o hyn, ond dwi'n meddwl wnaethon nhw sylweddoli wedyn ni, os fysa hi yn gallu dysgu sut i dysgu bechgyn ifanc i fod yn borwyr ac yn ar lefel capten, fysa hi yn gallu cael swydd fel athrawes Langrannog. Ar ôl i'w hen feistr, Ffion Dafis, oedd yn meddwl yn fawr iawn o'i gallu, ar ôl oedd e'n dod fyny i ymddeol, ond mwyn dysgu bechgyn ifanc i fod yn gartreniaid, oedd ei goffa cael profiad ar llong ei hunan. O fi'n credu, dyna pam a Ffion Dafis. Mae'r ffaith wedi mynd 3 blynedd, ond y goffa cael 3 blynedd o brofiad. Wedyn mae'n mynd ymlaen a mae'n cael mwy o addysg am ti morio y holl fanylion. Ac mae hyd oedd yn mynd i Llundain. Fi'n credu nhw wedi gwerthu i'r llong teuluol erbyn hyn, llyngodd 6 sy'n cael ar hynna. A mae'n dod o fyna gyda y cymwysterau Master's Certificate o rhaid eich gael mynd yn gartref llong. Mwy na thebyg, wnaethon nhw byth rhoid y certificate ei hun iddi hi. Ond oedd hwnna'n aberol gyda menywod, pedal gael o'r bymtheg, o'ch gallu gwneud gradd cyfan, ond o'ch chi byth yn cael y gradd swyddogol. Ond oedd pawb yn gwybod bod chi wedi gwneud yr paratodau. A fi'n credu na beth i fydd oedd hi, gafodd hi byth y Master's Certificate. Y menyw cyntaf sy'n cael ei cyfrestru wedi cael y Master's Certificate, mae'n yr 1930au. Felly, tebygwydd yw, nath i ddim cael ond oedd pobl yn gwybod bod i yn gallu dysgu bechgyn sut i basio y Master's Certificate a mynd yn gartreniaid i hunain, ac yn sicr dyna ddigwyddodd. Gafodd ei swydd fel athrawes nôl yn Langrannog, ac nath nifer o bechgyn ifanc, ond nhw'n galw nhw capteniaid Cranogwen. Sut brifathrawes oedd? Oedd yn ifanc iawn doedd pen gath i'r brifathrawiaeth yn Langrannog. Lot o agweddau yn herbyn hi, oherwydd bod hi'n ferch,
ac hefyd oherwydd i hoedran hi. Mi droth i bethau o gwmpas yn sydyn iawn o ran agwedda yn yr ardal honno. Ac mae yna bobl ar gof a chadw, da ni'n gwybod wedi bod yn disgrifio hi. Sut brif athrawes oedd hi? Oedd hi'n llyn? Mae yna ddisgrifiad eitha manwl gan boi nath glywed hi'n siarad yn America. Mae fe'n sgwennu un o'r cylchgronau yn America ac yn dweud, trwy weles i hon, oedd hi'n ymweld â phentre bach yn Mae Ceredigion ac chwydro fyny i'r ysgol lleol. Yna lle oedd menyw weddol dal, agwedd digon tynner seg at plant o beth oedd yn hollol amlwg bod hi'n rheoli nhw yn llwyr fath o beth. So, maen nhw'n dweud pan oedd hi'n dodlithio hefyd, oedd hi gallu ymddangos yn reit swyl, yn reit dawel, a wedyn fatha magu hyder ac yn siarad yn awdurdodol iawn. Oedd hi'n felly yn ei bywyd oedd hi'n defnyddio pob math o ymagwedd, fyse yn ei oesi, mae hwnna'n fenywaidd, mae'n arwrywaidd, ond hi'n jyst yn fatha defnyddio nhw gyd. So nath i raddau na pan oedd hi'n creu cymaint o diddordeb yn ei cynulleidfa, bod hi'n ddim as ein un person, bod hi'n fath o lot o gymeriadau gwahanol. A mae hwnna'n dodosod yn y ffordd mae'r boi mewn sôn dan i fath o. Fi'n gallu bod yn dynner, ond eto oedd yn hollol amlwg lle oedd yr awdurdod. Y tynerwch yna wedyn ar y ffaith bod hi mor awdurdodol. Ymhen chydig o flynyddoedd, mi adawodd hi y byd addysg oherwydd bod y siarad a'r darlithio a'r pregethu yn dechrau cynnig drosodd. Sut digwyddodd y bont yna mewn ffordd? Wel, y ffaith wedi di ennill yn ei Steddfod Aberystwyth oedd y cymryd o sioc i bawb. Adeg hyn, oeddech chi cerddi Elin Egryn, ond nhw wedi ymwangos, ond pob bryn oedd unrhyw beth arall gan fenyw yn y Gymraeg yn cael ei gyhoeddi, chydig iawn. Oedd y mwyafrif o fenywod Aberteifi yn amllythrennog, rhywbeth fel 80%, mae'n dweud thebyg o mam Cranogwen yn amllythrennog, bod mam Cranogwen yn barddoni, yn sy'n sôn bod yn lythyr troi fawr. Felly, ydych chi ddechmygu y sioc bod menyw yn curo ysgrif a cheiriog ar adeg pan o'ch chi'n meddwl bod menyw menywod ddim yn llythrennog. Nath greu lot o'r ddiddordeb, pawb eisiau clywed mwy amdani hi, a nath pobl y capeli, yn wedig Methodistiaid, dan ddemna ti, sylweddoli allan nhw'n gwneud arian trwy ofyn iddi ddarlithio. Oedd yn oes y darlith, oedd y tren wedi dod i Gymru, oedd hwnna'n bwysig, yn gallu nhw rownd yn gloi ar y tren. Oedd chi'n gofyn i rywun, oedd chi'n gobeithio beth sy'n goblogaeth, i ddod i'r ardal i ddarlithio ar nosodmaeth, ac chi gallu codi i 30 arian. Dim ond 6 ein agos o hoteli ar gyfer Cranogwen, ond y lle o'n nhw'n siartio lot yn fwy. Oedd na un menyw wedi gwneud hyn cyn ni, na sut oedd yn gwybod bod nhw'n gallu gwneud arian yn hyn. Beca Mabos, oedd hi wedi bod yn darlithio cyn hynny. Sy'n sylweddoli, dyna'r ffordd i wneud arian nawr. Trio cael menyw, be bydd pawb eisiau clywed o rhybeddod yma, menyw yn darlithio. A na beth ddigwyddodd, wnaeth yn rhoi pwysau arni. Oedd hi ddim eisiau rhoi fyny i'r ysgol yna, oedd hi wedi brwydro i gael y swydd yna. Ac wrth gwrs, oedd hi'n swydd sy'n rhoi'r sicrwydd iddi hi a'i cladau mam, hi oedd yn edrych ar ôl nhw. Ond maen nhw'n persuadio hi, byse hyn yn bwysig, a byse hi'n gwneud mwy o les i Gymru gyd, nid jyst plant fach pentref Langrannog. Be oedd pynciau'r byd? Achos da ni'n gwybod bod dydy y darlithoedd yn anffodus, does ddim byd ysgrifenedig yn anffodus, felly mae o i gyd wedi bod ar lafar felly. Be oedd pynciau mawr y byd? Beth oedd i theitlau hi wrth iddi darlithio? Addysg yw'r prif beth, a mae hwnna yn nodweddiadol o'r oes yna, y pwysigrwydd addysg. Lle chi'n cael addysg yng Nghymru, addysg yng ieuenctid o diwylliant, pwysigrwydd addysg i bawb, meibion a merched mwyn i chi darganfod yr hyn allwch chi wneud a meithrin ffyrdd dda o wneud mewn ffordd bydd yn
creu lles eich cymuned. Mae'r wrth syniad dros yr osos. Ac wrth gwrs, wedi darlithio yng Nghymru, mi ddechreuodd y teithio wedyn, ac roedd hi'n cael gwahoddiadau o'r Amerig, ac oedd hwnna, mi ath i ddwywaith i'r Amerig yn do. Ac pa mor anarferol oedd o i ddynes yn yr oes yna i fynd drosodd ac i weithio fel gweithio'r hi yno? Y dynes ben ei hunan, oedd yna wir yn anarferol. Oedd hi'n teithio trwy America dros mynyddoedd creigiog. Hi oedd un o'r cyntaf i fynd ar y tren dros y mynyddoedd creigiog. So, oedd y tren newydd gael ei agor o St. Louis i San Francisco. Ac oedd hi arbennig yna. Ben ei hunan, mewn gwlad oedd newydd yn bod mynd trwy chyfod cartref, ti'n modd, eitha ansefydlog, poedus. Oedd e'n antur a hanner yn sicr bys y menyw o Gymru ddim wedi bod yn neud e. Oedd na, wrth gwrs, un o'r hysynau gafodd ei cymryd y groeso yn America, oedd ffeminyddiaeth wedi cyrraedd America chydig cyn Prydain, ti'n modd, so ddod na ddiddordeb yna mewn merched yn siarad. Ond o'n nhw ddim credu ni'n cael cyfraith Cymraeg yn siarad yma. Mae'n debyg nath i ymweld â phob cymuned Cymraeg yn America ar y pryd. Pan chi'n darllen dda, chi ar gallu gweld, ti'n modd, oedd hi lan a lawr Pennsylvania ar y llefydd beth sy'n disgwyl, ond wedyn, oedd hi'n sylweddoli bod rhai Cymru wedi mynd ar ôl yr air, y gold rush, yn y gorllewin. A na pam ath i San Francisco. A mae'n disgrifio mynd i'r cymunedau bychan. Erbyn hyn, oedd yr air wedi rhedeg mas, ond oedd rhai bobl yn hyd yn stec yn pentrefi y gold rush, rhai bobl o Gymru, dim dyfodol iddyn nhw, dim arian i fynd yn yr arall, dim gobeith o'n marw yn y llefydd eitha Nghystopha, ond oedd Cranogwen yn cyrraedd ac yn trio roed gar y gysur iddo, bod hi eitha trist, oedd y teimlo, y plant wedi mynd, oedd beth wedi digwydd i pobl bach yma, nes yn marw yn hyn, ond ia, ath i na, oedd hi'n trio helpu nhw. Faint oed oedd hi ar y cyfnod yma? Oedran hi. Wel, gafodd gen i 1839, ni nawr yn 1869, 1870, felly wedi 30. Pryd o'ch gofyn i fi ddod sefn, Cos beth rhaid i ni gofio hefyd, oedd brad y sefydleision ddim wedi digwydd. Oedd hwnna'n eitha diweddar yn dweud. Oedd y ffordd oedd hi yn clodfori addysg ac oedd o'n ymateb hefyd i beth oedd wedi digwydd yn hynod brad y sefydleision yn dweud. Ie. A na pam i'n dweud, mae ysbryd Cranogwen yn y de. Oherwydd bod hi wedi bod bod llwganus yma, maen nhw'n croesawu merched a cymaint o bleser a rhyddhad i ei fi i allu siarad yn gyhoeddus. So nhw'n os wedi moyn siarad, ond methu cael y hyder. Ond mae'r de yma, mae'r cymoedd wedi roed y hyder i fi, ac wedi nôl yma Cranogwen wedi creu y paratroad yna heddi. Ac wrth gwrs mi roedd y mudiad dirwasol yn ei ffurf ifanc iawn ar y pryd, a hitha yn un o'r arweinwyr yn y sefydliad hwnnw hefyd. Mae'n debyg oedd ei thad yn dioddef o alcoholiaeth. Mae D.G. Jones oedd yn nabod hi, ei chofianydd cyntaf oedd e'n nabod hi, a mae fe'n dweud yna, so mae'n rhaid bod wedi cael hynna o Cranogwen. Hefyd mae Cranogwen yn dweud, bod rhywun yn gofyn iddi pam ych chi mor gryf dros ddirwes, a mae hi'n dweud, oherwydd yn ifanc iawn, ges i siampw ddrwg ac y siampw dda. Ond mae tad yw'r siampw ddrwg ac mae'r siampw dda. Ond gyda hi wastad, y peth yw, rhaid i ni geisio achub y pobl yma o'r trienni o'r creithiwed dan alcoholiaeth. A beth yw'r nod. So trio, dwi ddim yn fatha dweud bod nhw'n pechu, mae'n dweud bod nhw'n sal o'n nhw'n dos, mae'n trio cael nhw mas o hyn. Dipyn o bwysau arni hi felly oherwydd y cyfrifod cymdeithasol yma hefyd. Beth ydyn ni'n gwybod am ei iechyd meddwl hi? Achos mae yna dywyllwch yna'n does, a dwi'n gwybod mae'n eitha amwys, ond beth ydyn ni'n gwybod am yr pwysau meddyliol oedd arni hi? Ond sicr gafodd hi adegau o Sander, yn enwedig ar ôl marw ei mam, 1884,
6 lle yna. Mae'n gweld y diwedd yn dod iddi hi hyd am trwy amser. Mae ar y ffordd i roi darlith mewn i'w gapel. Mae'n cael syniad bod hi ddim yn mynd i dod nôl o'r capel yna yn byw, lle mae'n troi nôl am ein gartre. Mae'n cael adegau eitha cryf o iselder adeg hynny. Ond, pob arall o edrych yn ymwneud, ac ystod colled y fam oedd yn amlwg yn bwysig iawn, a wnaeth ddigwydd pan oedd hi bant yn darlithio yn sydyn iawn. Hefyd, pan chi ystyried y sut oedd hi'n gweithio, mae rhaid bod hi wedi cael burn-out cyn bod pobl yn sylweddoli iawn beth oedd burn-out. Mae yna un disgrifiad ohoni, oedd hi'n darlithio yng Nghaernarfon, oedd pob darlith yn para o leia 2 awr. Oedd nhw'n fodlon, oedd nhw'n sgiliau ffocws gwell ar y cyfnod nesaf i nawr. Oedd hi wedi darlithio ar y nos berchen, y nos Wener yng Nghaernarfon, wedyn y nos Sadwrn, wedyn oedd hi'n sgwrs ar Drywydd ar Gymhawn dydd Sul, wedyn oedd hi'n mlaen i Llanberis, roedd darlith yn Llanberis, penderfynu bod hi eisiau gweld y wawr yn dod dros yr Wyddfa. Dringwr Wyddfa, gweld y wawr, ond y diwrnod wedyn oedd hi fod i roi darlith yn Pwllheli. Oedd hyn i gyd yn digwydd tua 1857, ni nawr yn yr un ardal, wedi un yn y gwmpas. Nath hi roi y darlith yna, bod hi ddim wedi cysgu yn 36 awr, a roedd a trefeili mewn cart a ceffil, drwy'r siwrd o adeg nawr, ti'n bod, ddim wedi gweithio leis, a'r darlithio yma 2 awr. So da hi egni eithriadol, ond yn amlwg, erbyn yr 80au, pan oedd hi hefyd, yn ogystal cario lag fe hyn, hefyd yn golygu bonus, oedd hi wedi or-ddefnyddio ei egni, cael ei nabod i raddau yw'r iselder yma, bod beth sy'n ni'n galw burn-out. Da ni hefyd yn gwybod bod ganddi hi ddwy gydamaeth, mi oedd yn bwysig iawn iddi hi, ac roedd hi'n pwyso yn arw ar y gwyn yn mewn cyfnodau gwahanol. Ydych chi'n dechrau rhoi cyd-destun yr ochr o ferched yn byw hefo'i gilydd yn y cyfnod yma? A sut ydym ni rwan, mae yn cael ei adnabod fel eicon lesbiaidd. Ydy hwnna yn bortread cywir ohoni? Sut ydym ni'n diffinio y perthnasau yma oedd ganddi hi hefo merched? Beth sy'n cael etach o'n sgwennu bywyd Cranogwen yw'r trio sorto bas o fel yna. Y ffeithiau yw, nath i fyw gyda rhieni, nath i adeiladu tŷ newydd i'w rhieni, bwthyn bach o dar y cynni sy'n awr ddim yn bod, gyda'r arian o America. Nath i nôl yn America dy lot o'r arian, nath i dal i off dyledio'r capel lleol newydd yn Langrannog, a nath i adeiladu tŷ eitha dosod cafod i'r rhieni ym Mhontareg, Bryd Eiro, mae hi'n sefyll. Na lle oedd hi'n byw gyda rhieni. Tua'r adeg mae'r fam yn marw, mae ffrind iddi Jane Thomas yn prynu tŷ yn union dros y ffordd. Maen nhw'n rhannu tŷ, ond mae fe'n union dros y ffordd. A wedyn, ar ôl i'r tad farw hefyd, mae Cranogwen yn symud dros y ffordd i fyw gyda Jane am 20 mlynedd olaf ei bywyd. So na'r ffeithiau o ran sut oedd hi'n dewis byw. Y peth arall nawr yw, os dwi yn credu, dwi'n meddwl hynny'n eitha, dwi'n yn rhwy fel cofianwr, chi yn cael pobl yn dweud wrthoch chi, wedi digwydd nifer o weithiau, oedd hi ar y llyfrgell, sut o'ch chi'n meiddio dweud bod yr enw ma'n hoel, ti'n modd? Dyn ni dys o ddim dyddiadur yn rhoi manylion o'i bywyd rhywiol, sut i'ch chi'n meiddio dweud ni? Wel, dystafllenwch y gerdd fy ffrind yn y caniadau Cranogwen. Dwi wedi dangos ei nifer o bobl cyn dechrau sgwennu am Cranogwen, beth ych chi'n meddwl o'r gerdd hon? A maen nhw'n dweud, wel, cerdd serch leswaith, ti'n modd, na beth oedd yn darllen o, a wi yn teimlo bod hi'n trio dweud wrth eich gynulleidfa, pidwch a disgwyl i fi gael gŵr, wi wedi gwneud fy newis, dyma fy newis. Tra heddiw, dwi ddim yn hollol eglir pwy oedd fy ffrind, ond fi'n credu nawr mae fy ffrind oedd y benyw nath prynu'r tŷ dros y ffordd, y benyw nath i fyw da am 20 mlynedd olaf ei bywyd, sef Jane Thomas, berch lleol arall o Langrannog. A pa mor gyffredin oedd hi i ferched i fyw ac i gyd fyw yn y cyfnod yna? A oedd yn
Yn Aberteifi, mae fe i'r adeg yn credu mae fe lot o dynion wedi mynd ar y de. Mae'n bosib yn gyffredinol hefyd bod y ffaith bod yn adeg pan oedd Prydain yn rhyfela trwy'r amser, rhyfeloedd yr ymarodraeth Prydeinig. Mae yna lot o berched dibrio. Dyma ti trydydd y boblogaeth benywaidd oedd yn briod yn ystod yr adeg allan wedi cael plant, mae'n debyg. Mae'n eitha cael y stadegau, mae'n syndod. Pwy oedd mynd i edrych ar ôl menywod yma, yn enwedig y rhai ond ddim wedi cael eu paratoi ar gyfer wneud unrhyw fath o waith. Wrth gwrs, hefyd gan y swyddi, heblaw swyddi dosbarth gweithio, fel morwyn ac ati, oedd ar gael i ferched. Sut yn mynd i byw? Os o ferched gallu byw yn hapus gyda'i gilydd, oedd hwnna'n golygu bod yn rhyddhau eu rhieni neu brodyr o'r gofal ohonyn nhw os nhw ddim wedi priodi, neu rhyddhau'r plwyf o'r gofal ohonyn nhw. Felly, oedd yna ddim lot o stŵr yn y tîm merched byw gyda'i gilydd, anhebyg iawn wrth gwrs i gofio'r dynion yr un pryd. Ac oedd hwnna hefyd yn wir yn America, mae'n debyg. Yn America, o'n nhw'n galw, beth sydd ni'n galw'n mawr yn berthynas ledsoedd, o'n nhw'n galw'n Boston Marriage. Oedd yn cymaint ohonyn nhw yn Boston ar y pryd. Boston Marriage. Rwan, sut ydych chi'n teimlo am yr holl sylw sydd wedi digwydd i Cranogwen yn y blynyddoedd diwethaf? Ydych chi'n gweld newid enfawr, dwi'n siŵr. A beth ydych teimlad chi am yr holl sylw sydd bod yn Langrannog a y cerflun? Dwi'n siŵr bod chi'n falch iawn o weld hynny'n digwydd. Mae'n ddiddorol iawn. Mae'n Dwi'n credu bod ei hyd yn digwydd nawr. Ni'n gotha feddwl, ni wedi gwneud y newidiadau a nawr ni'n croesawu rhywun o hyd. Dwi'n credu bod newidiadau o hyd yn mynd ymlaen. A mae'r peth mwyaf arloesol yn ein meddwl hyd. Dwi ddim eto cweit wedi cyrraedd ni. Bod yn syniad, byddwn ni wir yn meddwl, dyw'r gwahaniaeth rhyw yn golygu dim byd. Mae'r rhywedd ddim yn golygu unrhyw beth. O ran personoliaeth. Wrth gwrs bod fe o bwys o ran cael plant, etc. Ond o ran y personoliaeth, ddim wir ddim yn golygu unrhyw beth. Felly bod jyst mor famol os ydych chi'n ni, mae'r enw yma ddim yn ei lot o synnwyr. Felly bod jyst mor o rywedd os ydych chi'n denu, dwi'n wir ddim yn ei gwahaniaeth. Dwi'n ysgad syniadau oed yn wyt ti gwahaniaeth y rhyw, a fe byddwn ni yn hent i hanner canwyr byddwn ni gyd yn mynd yn llai a llai a llai. Nes bod ni'n cofio bod ni'n llwyr. Dwi'n ddim eisiau bobl feddwl newid i rhywun. Dwi'n unrhyw beth yn y moyn. Beth ych chi'n darganfod ti ddewyd i chi, beth ych chi'n moyn wneud mewn bywyd, sut ych chi'n moyn bahafio tuag at pobl eraill. Bydd yn mchanol, ond mae hi wedi gweld yna adeg hynny, oherwydd rhywbeth eitha arbennig oedd yn hi. Gwych, wel diolch o galon, diolch yn fawr iawn yn Jen. Dwi'n siŵr, faswch chi, mi faswch chi agor y llawr os oes gennych chi unrhyw gwestiwn, ond cyn hynny, gadwch i ni diolch mawr iawn i'n Jen. Arloesol, wrth gwrs. Oes i rhywun unrhyw gwestiwn i Jen? Oedd gen i ddiddordeb yn nes ymlaen yn ei gofyn yn ei sgwrsgiadau yn y byd project, achos oedd byw dan ni'n 96, ac oedd y ferch, yn y ferched mwy radical o'n i'n brangos erbyn eich hynod yna. Oedd gen i ddiddordeb yn ei hwnnw. Mudiad yw'r bleidlais i'r ercheb o beth. Oedd yn sicr yn gynnar iawn yn yr 1880au yn yr wythnones, mae hi'n dweud bod hi'n brif o blaid yr etholfaint i ferched. 10, ond yn ei sut ydw'n cynnig bod nhw'n gael yn ochr. Sydd yn y mudiad suffragettes yng Nghymru. Wrth gwrs, erbyn hynny, oedd hi'n llawn dirwes. Mi'n credu da Cranogwen tynnodd, unwaith mae wedi dweud rhywbeth yn glir, mae wedi dweud e. Ac os ydych chi'n derbyn e, mae wedi gwneud mae'n sefyll fyny dros y ffordd i'r arched, mae wedi dweud ei ban.
hefyd oedd yna erthyglau eraill yn y performance ar yr un thema, ond dyw hi ddim adeg y prif-mudiad subject Drywydd mae hi'n gwneud yng nghanol Drywydd mae hi. Lot o waith gyda Drywydd. Ond rhan o'r gwaith na oedd perswadio merched i gymryd rhan yn gyhoeddus fel siaradwyr yn y cyfarfodydd mudiadau Drywydd, neu fel pregethwyr. Felly oedd hi cario mlaen y busnes na o cael merched i fod mas o'i hogafau gyda Drywydd hefyd. O ran agwedd, agwedd y capeli tuag at ferch yn pregethu, achos doedd hi ddim yn mynd i fynd i'r pwlpid na dweud ar y dechrau, mond yn y set fawr, ac oedd hynny oherwydd yr agwedd o tuag ati? Ie, mae'n sydd o weithio, ond ydy'n hollol, mae'n y pwlpid weithio, ydy'n hollol barod i siarad o'r sydd fawr. Ond yn y cychwyn, oedd hi ddim yn pregethu ar y sil. Dim ond o'r 80au ymlaen, yn enwedig o marwolaeth y bam ymlaen mae'n pregethu, oherwydd mae'n dweud dyna'r peth sydd o fwyaf o gysur i fi, yw pregethu. Mae Thomas Levy'n dweud oedd digon o'i dadlithio cyn hynny yn fath o bregethau, ac oedd digon o bobl yn gofyn iddi bregethu cyn hynny, ond oedd hi ddim yn gwneud. Ond o'r 80au ymlaen oedd hi yn, ac ar yr ail daith i America, aeth hi fel pregethraig, nid fel dadlithraig. Felly erbyn hynny, mae'n rhaid bod yn mwyafrif o'r sgwrsio fi roed yn bregethu ar y sil yn hytrach na dadlithio a dydd gwaith. Y rheswm nath hi ddim i gychwyn oedd hi yn parchu yr gweindogion a'r diaconiaid oedd ddim yn meddwl dyle fenyw bregethu. Oedd hi'n gwybod bod nifer ohonyn nhw yn meddwl dyle merched yn darlithio heb sôn am bregethu, ond oedd hi yn teimlo bod eisiau i wneud y darlithio, ond oedd hi'n meddwl araf yn ymlaen y bregethu. Ydw, os ti'n meddwl am llasur honno, ydw, wi'n credu bod ni'n sicr wedi, a bys yn dda, y ffaith yw, wi ddim wedi bod yn pwyso gorfod, oherwydd mae fe gyd nawr, bod y holl bethau cyhoeddodd hi ar gael ar y we. Oherwydd bod nhw gyd yn y cylchgronau, ond mae da ni papurau Cymru a cylchgronau Cymru ar y we nawr, diolch yn Llygad Genedlaethol. Felly, yma hefyd, mae Llygad Genedlaethol wedi rhoi cyniadau Cranogwen ar y we. Mae bron pob beth o bwys nath Cranogwen gyhoeddi, lot ohono fe, wrth gwrs wedi cyhoeddi yn y cylchgronau eraill hefyd, nid ys yw'n onest, mae nhw nawr ar y we. Os ydych chi'n fyfyriwr, allech chi ffindo nhw, ond o ran diddordeb lleug, dwi'n credu bys y cael cyfrol o'r sgidau mwy o diddorol a'r cerddi mwy o diddorol mewn un cyfrol yn syniad da iawn. Dyna'n lle deud. Gawn ni hefyd, mae Elin yma o Gwasg Prifysgol, a mae hi yn dweud mae ffôn fel arfer yn ystod yn ysbectol yn drytach yn ystod pynt, ond oherwydd y darlith yma, mae hwn yn mynd a byntig pynt yn lle 17. Felly, cofiwch amdano. Pardon? Fi di talu 17. O, ia. Wel, mae ar gael am delwedd yna, delwedd mor dyledol hefyd wedi gan Meinir Matthias. Felly, a fel dyn ni'n meddwl am Cranogwen, dwi'n meddwl, hwnna di y llun y conig ohoni'n de. Felly, diolch o galon i chi, diolch am y gwrandawiad. Da ni unwaith eto, diolch yn fawr.